Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te rati adise decór mazé fún goijjé. Ehón Mog tók torar, Mog tók torar de añárar Coktahárir mazé bóle Moge koór de, kalla añárar kalla hoó. Kalla loi hoó de, kalla ne hoó de, tiwa inle kalla ne, kalla ne nai fuma hoó. Mori gele goi tuáñra bañr loi kalla loi no fariba. Kalla tiwa, kalla, kalla taibi gitli laha ginna pirok de. Ku ha ku zila ha gi ne pirok bola, ngare pirok bola kudo mamati. Hode tara hode larai gori moille jonot za. Larai no gori zodi ek kisimot nizotta nize zodi more, no jonot zaibo, no hode jahannamot zaibo, yián tara hoi no fare. Te talla hode tara larai gori moribilla kucíc gore, hode jonot zaibilla. Nombor 1 ma hode, ne pira ong hode, tu hode cúzare. Hode aiyédde ya dese akéri, ya akérat, akérator mazé tara jonot zaibilla kucíc gore. Te Moge beci kisimor bóle hoóa ki gorer, ar Moge yó Musolmanore beci dese, tara intezam gore, beci dese, tara gore Musolmanore ehón agor dóilla no. Te mui hoito sónde konnán, ó mor baf ókkol, mor ma ókkol, mor futtita ókkol, mor bái bed ókkol, tuáñra kemot asó de, kemor mazé 10 lak, 12 lak manúic asó de. 10 lak, 12 lak ottí manúic ottí tuáñra sailé 1 lak manúic sukkárar mazé noli fariba. Tuáñra ehón decán hárai felibang, ami amar dec hárai felibang. Ami saári de tuáñra dese anok cóorore. Amar Ruáing cóoror mazé kissú nai, mor baf ókkol, mor futtita ókkol, mor bái bed ókkol. Kukar cóoror mazé, Ruáing cóoror mazé kissú nai. Ehón ami sai así de tuáñra anok cóorore. Ó anok cóoror fuddí, ó anok cóoror nojuwan ókkol. Tuáñra kucíc goille tuáñra ehóno fariba. Aikká no zaite goi tuáñra kucíc goró. Aikká zodi zigiyong hoile amar átte beci diri pori, beci dukkót pori zaibong, beci long time amar átte dese tar loge fight gora foribo. Te tolla koito sónde, mor ma ókkolore koito sónde, mor baf ókkolore koito sónde, ó mor baf ókkol, mor ma ókkol, tuáñrare mui koito sónde, konná fuddí ore talim do. Baf mar talim otte ore oinno zone talim di di belo baf ma loi beci forok. Tuáñra baf matte kuwa foribo, ó fut, tor piháre mari felle, ó fut, tor maháre mari felle, ó fut, tor taháre mari felle, ó fut, tor bái futore mari felle. Hé, more en goijje, tor boinore en goijje, tui yiánor bodola lo. Tui ekzon moille ami 10 zon basibang, tore Allah jonnotot dibo, tor dóiye ami dese jonnotor hissa faibang. Kiyólla ami baf ma de, ami bái bera do bái de, ami boin de. Talim do mor baf ókkol, mor ma ókkol, ó mor bedunir ma ókkol, mor baf ókkol, tuáñra fuddí ore talim do. Eddúr gorí yiánot óile tuáñra thiyai de, tuáñra rotor for, tuáñra théng uore tuáñra thiyai de, tuáñra kamman, kamman kamiyab goró. Bidece asé de fuddí ore tuáñra koó fuddí ain, tuáñra aina faille yó, amara fuddí ókkol, amara gana guccí ókkol, amara kolmadar bái ókkol, amara Ruáingga maye biyai di de, fuddí ókkol aijja tuáñra amaralla bili, Arkanor mazé cína fati di, bidinin loge tara zuddó goijje, jahad goijje, tarare tuáñra 5 paisa bora, 10 paisa bora, amarare 10 tiya no de, 5 tiya diyo, ar 5 tiya taralla dong. Ó ma ókkol tuáñra en hoó. Age 10 tiya háiyo de ek dine, ya 5 tiya hó. 5 tiya dise amarar bái beradolla, amarar sáti báinolla tuáñra modot goró. Allaye tuáñrare afzol goribo, Allaye tuáñrare rotor bolor borkot dibo, futi diyore hefazot rakibo. Allaye dese aram biyaram soba goribo, mor baf ókkol, mor ma ókkol, mor futita ókkol, mor bái bed ókkol. Te tolla koito saidde, ami dese Allah dile Allaye amarare, Allah amar loi sát asé, amar bidinir loge Allah hono sát nai. Ye bidine koi aher, bidine ere ahe, asé de bele, e funi de ama mui lunge, afohor dala muho farar, coktor afohor dala muho farar. Mama dahote para asé de, Songwa, Songfia, Ronda, tarpor Domu, tarpor kisimo para ókkol asé. Te itara para Mog ókkole koó de bele, wei, moro kolane ti gile na umoro rakhai nai, humok. Di tui mene rula khabia. Hode tui mene nya folo jigoi. Hode kolane moro ni, moro ni, moro kolane ngoro ni we nila so kongkala khabia. Beci diri or hode, arar hode ba, arar hode baddara, addara hode fun nidi hode. Tuáñra kalla la añára loi. Di tui mene labi ge di bega faila khaso. Hode tui mene uri, añára tuáñra la añára loi hode fodatte gori di de. Añára hode beci cúnta gori háilam, tuáñra la añára loi. Añára ducmon óile, añára Arkanor ducmon ngoro Rakhain pi hode, Rensu zatule Rensu astura faila khaso. Ngoro ngoro faiso ngo hau. Tuáñra añára loi hono Rensu ói de no, ducmon, ducmon ói de no. Añára ducmon ói de hode government. Government óile tuáñra gorobo. Tuáñra moro kolla agu tui mene labi hode, moro kolla agu hode pok sare, moro kolla agu thu sare, Bangali lo, holo, holo, hilo. Étolla hoitó saidde mor baf ókkol, mor futuita ókkol, mor bái ókkol, ze zeddúr za fare eddúr kucíc goró. Mogé tar faiyé, amáráre 1942 or lóti amáráre dese e zai zulum gorí aiccé dé, amáráre dese genocide gorí aiccé dé, amárar bafdada bafdadaré kara kaiccé dé, ami de Mog harahari hoiba. Mog harahari no, Rohingya harahari hoiba, Rohingyare kaiccé dé. Te Mog harahari kottún óile de kotá, ami de Rohingya harahari, Rohingya harahari be kotá, Rohingya no lai no fare. Kintu Mog harahari hoiyé de kella, amárar Anok cóoror báiyaine, amárar Anok cóoror bafdada ókkole hoiyé de Mog harahari kella, Mog harahari hoiyé de Anok cóoror mazé ze Mokkún accíl, ze Samma Mog accíl, e Anok cóoror maincé, Mondu Busidongor Anok cóoror maincé, ze taráre fana gorí félaiyé, taráre kissú no tui, nissó nabad gorí félaiyé, etolla kotá ibá noóile de Mog harahari Mondu Busidongottí. Ó mor baf ókkol, amárar Ruang cóoror mazé beci musolman kari félaiyé. Kintu Mondu Busidongor mazé Mogore ze kaiccé, kaiccé bodola loiyé, loilé, dese cótkara 5% loi faijjé de kella Mog no accíl de. Samma tura mura accíl de. Te tolla amárar dece ze Mog harahari hoiyé de, Moge kaiccé de tolla amáráre, hétolla Mog harahari hoiyé de. Te Rohingya hara ami zodi kari faittam kene Rohingya hara Mogore amáráre kaiccé de. Te tolla Mog harahari hén hoiyé de mor baf ókkol. Amára Rohingya no lai no fare, Rohingya harahari hoilé Rohingya kari no fari de. Mogore kaiccé de tolla Mog harahari hén hoiyé de. Amárar dece Anok cóoror baf bái ókkole. Te tolla Moge yá tar faiyé. Moge hoi fare, amára ei bodola yián amáráre loibó. 2012 mazé goijjé de yó Moge. Tuáñra hoi faro Moge utola di. Te tolla Moge tar faiyé ehón. Ei musolmane ei kalla, amáráre kalla howa. Buijjó né? Amára ei Rohingya ei dece, ei Mogor dai yián loibó de yián tará hoi fare social media mazé, foine óite, bura óite, gura óite, maa óite, boin óite, zi óite, beggúne ami guzori de tará hoi fare. Bedini hoi fare, bedini kolla mazé kafer, kafer, kolla kafer. Ó mor baf ókkol, kolla kafer. Te ami esatolla dari loi miyongotti thiyai goribang. Tará de ehón social media mazé hoó, bout bái, bout bái, sóiyi hotá hoó. Tará amárálla kissú no goriba, tará bidecót no loi giyé, ami zin bidecót aiccó, bidecót no loi giyé, bidecót nicánoti faiyé, tará yó amárar dila nicánoti faiyé de. Kintu bas ki zetará decólla purer, zoler, zetará nizor duk gorí nize hár, hítará decólla aijjó guzorer. Amerika, New Zealand, Canada, Denmark, Norway, Switzerland, Australia aiccé de manúic ókkol, zetará nizor duk gorí rot baijjai hár, hítarattú hókal ali aijjó asé, mor baf ókkol, tará guzorer, decór maa boinolla, decór fuddírolla ami zin guzorir. Kintu tará foóri giyói. Rohingya pet, Rohingya kolla besi hádde, Rohingya nam besi hádde, ei dhoóñr ókkol, daidor ókkol, elómdar kualar diye, ami mui decór neta, mui keta hén hoódde, hítara nicánoti faiyé de, amárar dile yián sóiyi. Kintu tará nizor otór uore boddi duk gorí fuddí faladde no, amára Rohingyar kolla besi, amára Rohingyar nam besi, tará dece fuddí faladde. Hétolla hítara Rohingya balai konodin no hoibo, Rohingyalla 5 foisa, 10 foisa konodin no dibo. Kiyólla ítara dibar Allah tará fole Allah razi nái duwa. Allah 5 foisa, 10 foisa sodka goron hodin, sodka razi, sodka kobul goron, Allattú kobul gora foribo. Ítara fore Allah tará foisa Allah kobul no gore, sodka gori bila kono gua, engul kono foisa wala nai. Há? Bidecor maze mui neta, mui keta honde taáte ki nai? 5 foisa ekkán, 10 foisa ekkán, amára Rohingya maa boinolla, ze hátor maincólla fuar di felo, amára Rohingya fuddí ekka anok cóoror maze edún duk fadde, há? Kemote na sotala dece ki de, 12,000 foisa far. Sotala, há? Decor maze mori zar goi de khai no fai, khai loi no fai, mori zar goi de fuddí ekka wasa tirasa, neta keta kol adde kon no? Kon faralla, nizor faralla uddá 5 foisa uggwá, 10 foisa uggwá nizor fuddí egana usila di de nai, kotti dibo, tarar fore Allah razi nai. Tará rotor fore duk gori hát dilo. Tuáñra dekó mor baf ókkol bibinno decót, Australia, Canada, Norway, Denmark, Switzerland, tarfore ze asé, America, foisa, hodún hodún foisa bái beradolla zar tuáñra hoi faro. Malaysia, há? Honnúne dedde, zetará rotor fore duk gori, rot loi duk gori, rot baijja duk gori hár, hítara decólla furer, maa boinolla furer, decólla furer, baf báilla furer, futitolla furer. Kintu e neta keta kualadde, fori añára Rohingyar matá kolla besi hádde, Rohingyar nam besi hádde, ítaratte kissú nai. Ítara keéngori añára Rohingyare dofa gori faribo? Rohingyare ami zodi dofa de tofa noi, héng hoile ítara fen no soler. Ami zeta, ami zodi aijja ami dece cánti fori saiya, kailla tara perot siludda mori zaibo goi. Añára dole duk gori há foribo, rot baijja há foribo, lafilla fozor maze há foribo, hát dole se góror maze há foribo. Etolla mor baf ókkol, tarár acá tuáñra nogoijjó, neta keta kualadde tarár acá tuáñra nogoijjó. Kemot asé de mor ma ókkol, mor bái beder ókkol, nizor sinta nize goró, nizor kucítta nize goró. Keéngorí wodon zai faribá? Ó Allah, hoóidde fúni dile suke no dekí, asto aiccá no aiccá de ekkán zagar fore, ziya asé, zamai asé, fut asé, baf asé, hour asé, hori asé, baf asé, mai asé, boin asé. Ó Allah, añára corom háiya gelgói. Añára corom háiya gelgói, mor baf ókkol, mor futita ókkol, mor bái beder ókkol. Zaddo, Arkanot zaddo tuáñra. Arkanot zaddo tuáñra fúnoddo no ni, háit zon more bele, 50 zon bole jahannamot zar, 30 zon jahannamot zar. Sirif noóile ekzon, noóile duizon cóhid ódde. Noóile ekzon, duizon noóile gail ódde. Allah héngori añáráre samalar, Allah héngori añáráre dese modot gorer, Allah héngori añáráre suk tuli sar. Añárar fore Allah razi asé, ekdin añára ami kamiyab óibam incállah. Allar fore ekin, Allah añáráre kamiyab goríbo. Ami kolma foijjó, añáráre kamiyab goríbo incállah. Ekdin no ekdin ami kamiyab óibam. Etolla mui hoitó sónde mor baf ókkol, fudir do fut, za, cóhidir baf ma bana, cóhidir boin bana, cóhidir bái bana. Ó fut, duniyar fore zodi cóhid no zodi basi táo, to fut gazi tui. Fuddí ore tuáñra hoó. Ó mor ma ókkol, mor bái beder ókkol, ekzonottú duwá tinnúa fuddí nai di nai, uggúa fuddí, honó uggúa fuain di firo na. Allah rastar maze. Ó Allah, tor rasta firi do, ó Kúda tui samala. Ó Kúda, mor baba cóhid óile tui jonnotot dit. Allar héen hoó na mor ma ókkol, mor baf ókkol, mor futita ókkol, kemot asé de tará. Bidecottí zai, añáre, ami aibá, añáre fuddí aibó, añáre bái beder aibó, bidecottí zai, decóre dece azad goríbo, yián óinno fare, óinno fare mor baf ókkol. Faribó honnán, 5 foisa, 10 foisa, rotor uti yaiye zen der, icán di faribó de. Tará ehóno tuáñrare biya gorí no faribó mor baf ókkol, decót asé de tará goró. Ó mor baf ókkol, decót asé de tará goró.